prêtresse d'une force infinie, porteur de boucliers aux bras puissants, chef des hommes justes, entends-moi. De là-haut, darde un rayon sur ma vie et offre-moi l'ardeur guerrière. Aux bras puissants ? C'était surtout une grande gueule, oui. Pas moyen de l'envoyer dans sa chambre, le gamin. Toi, n'approche pas. Je suis Arès, le puissant dieu de la guerre. Je vais t'écarteler et réduire ta carcasse en poussière de mes puissantes pattes. Grand Arès, mon nom est Phénix. Je suis venu vaincre Typhon et j'implore l'aide du dieu de la guerre. Tu crois que ma puissante lame se met au service de tous ceux qui la réclament? Ne me fais pas rire. Je ne voulais pas t'offenser, mais sans toi, je n'y parviendrai pas. Tu abuses de ma patience. Fuis, mortel, avant d'assister à ta propre destruction. Car je m'en vais me repaître de ton foie, de tes yeux, et terminerai ce funèbre festin en dévorant d'une bouchée ton piètre cœur encore frémissant. Crotte. Bon, d'accord, c'est la fin des haricots. Finissons-en. Découpe-moi au filet, ça fera moins mal. Allez, vas-y. Quoi? Non, non, calme-toi, je... Allez, soit c'est toi, soit c'est les autres. Yeah! Ha! Ha!
D'accord. À mon tour, guerrière. Allez, viens me découper. Je ne suis qu'un poulet, une volaille. Je suis à la recherche d'Arès. Il n'est pas... Mais c'est moi, jadis le puissant dieu de la guerre. Et aujourd'hui, une pitoyable et craintive boule de plumes. Tu en es sûr? Est-ce qu'un ours se crotte dans les bois? Pardon, je suis à bout. Allez, découpe-moi, j'ai trop honte. Mais tu es Arès. Toujours en première ligne à chaque combat. Sparte te doit toutes ses victoires. Qu'est devenue ta fierté? Tu es la violence incarnée. Tu ne veux pas l'incarner, toi, la violence, et me donner un bon coup de hache? Tout le monde se fiche de moi, maintenant. Depuis quand le puissant Arès s'inquiète-t-il de l'opinion des autres? Tu as remporté des guerres. Tu peux abattre Typhon. Je veux dire, tu pourrais t'occuper de la stratégie, non? Regarde-moi, je ne peux plus tenir une épée. Si je pousse un paca sur le champ de bataille, tout le monde éclatera de rire. Même Aphrodite, mon amour, m'a rejeté quand elle m'a vu. J'ai rendu à Aphrodite sa forme d'origine. Je crois que tu devrais retenter ta chance avec elle. Quoi? Une déesse à la plastique sublime et un poulet? C'est peut-être illégal en plus. Non, non, rien d'illégal. Écoute, mes amis soldats, les villageois, mon frère, ils ont tous subi la malédiction de Typhon. Et ils ont besoin de ton aide. Tu peux essayer de m'émouvoir tant que tu veux, petite fille, mais la vérité, c'est que... Un animal comme moi ne peut pas t'aider. Aphrodite, c'est fichu. Et toi, tu ne ferais pas de mal à un poulet. Je ne donne pas cher de ton frère. Hé hey. Maintenant, laisse-moi me lamenter tout seul. Ce que je n'arrive même pas à faire, puisque les poulets sont incapables de pleurer. Juste une grosse boule de tristesse. À l'intérieur. Bon, je vais annoncer à Aphrodite que tu abandonnes. Qu'est-ce que tu as dit, là? Un poulet est une poule mouillée, non? Autant lui avouer que tu ne peux plus te battre. Oublie ton essence perdue, va. Tu ne seras plus jamais le même. Mais oui, dis-lui que je suis pathétique. Même si mon essence pouvait m'être utile, je ne vois pas comment une mortelle pourrait y accéder. Alors? Comme tu voudras. Mais, par curiosité, où se trouve-t-elle, ton essence? Là-dedans, sous les décombres. Mais il est impossible d'entrer. Même en se servant de cette lance géante? On va essayer. Hé, hey, l'ours, un petit coup de patte? Comme par hasard, elle était bien placée, cette lance. Puisque l'entrée n'est plus bloquée, j'y vais. Bah, si tu tiens à mourir, c'est ta vie, après tout. Avant que tu partes, en toute bonne logique, tu n'as aucune chance. Mais, avec ma bénédiction, qui sait? Hé, l'ours, non. Va pas par là. Caca, c'est pas pour toi.